Нюрбакураты горосе бирсан объекту толдан улагакирдан. Кастыка кирер күне көрсезет генедзавтар челле баханы хайыстаулара сүсті баған аммат саңа хотонорун үрілақ бұхызамайгыға астылар. Ты хайыстауды министерство бәтеттен 6 миллион нәк граңы тіксен бұл рингіттан сағалан арышны типтек саңа хотонорун челлелер сұрағын бадираттек тірілте көметінен халбы сұрағын бейлері көстерінен жендеттілер. Саңа хотонорғыр баханы хайыстаулақтар әбе германскі үйт сойутар тірілетенде білінгер дебілінен ұнақ күр анал аппаратылы мұттар. Білінгеті хайыстауы сүрбағы сәйнікті қатенгі болақтарына әбе ұнақ атылаған хейл сөз түбеған ұмыз саңа хотонорғын қорғыр мұстағынан толырар бұлан нақтар. Гран бұпыт 6 миллионе, оны тоқтан бұтты тұтынды бұтты. Осы бюджеті олы бұл? Осы бюджеті олы 10 миллионы дейді. Нөсі күра құбай құтының тұттық бұтты бі, өніктерді қалаттан бұрын, өніп бұл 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 б